sha na, hpu na hpun na, hkum sumhpa shi jaw ya, Karai a chyeju. San sumru hti n dang lu, Karai a chyeju. Ngai shakawn na, ngai shakawn na, shi chyeju, shi chyeju kaba. Ngai shakawn na, ngai shakawn na, shi chyeju, shi chyeju kaba. Chyeju, shi chyeju. Hkum manu dik ai hku na, wa ang ai mahkawn ma re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn sai re. Dai ni ya mungga, hpung nga ai hkungga ngu ai hpe e, kalang mi bai, anhte gawn atsam la ga, ngu na saw lajin yu ai. Roma laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3 daram hkra hti mat wa shagu, galoi rai timung, ndai chyum ga hpe e hti hkrup dat ai shagu, ngai na makam masham hpe e galoi ma shingnang shakang la lu na matu ahkaw ahkang lu nngai. Ndai mungga hpe e ngai ga baw amyu myu hku na li galai dat na grai hkaw yu ni ai. Ya dai ni gaw ga baw kaga maga hku na bai shayawn nna, ahkrung nga ai hkungga ga baw npu hta gaw re ai. Rai timung, dai ahkrung nga ai hkungga tai na matu, anhte kaning di ga law, ngu ai lam hpe e, lam masum garan nna, dai ni nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu, hkyen lajang tawn da re. Shinggyim masha naw rai nngai majaw, nye a tsun gawm sa lam hta e, shadum jahprang la ra ra re aten law law nga ai ngu hpe ngai mung dum let e, nu wa ni mung ngai hte nau wa mi mahkoi n shai kun, kalang mi tsun da timung, bai malap ja gaw mi n lawm na kun ngu shadu ai la. Dai majaw, anhte dai Roma hpung sha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 hpe anhte kalang bai n-gun atsam la ga, ngu na saw lajin yu ai. Nye nhpaw hta e mahkawn hpe shachyen let nna, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang tai na matu, anhte nan mung Yehowa hta hkrung nga ra ai. Rai yang she, Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe jai lang nna, shi a magam ningsang hpe e, anhte dinghta mungkan ga ntsa hta e, anhte a lata manu hte e, shapraw shadan na rai nga ai. Ya hte ngai news kaw e yu wa re dat hta, Pennsylvania mung daw kaw na university langai mi kaw na shanhte research kaba langai mi hpe galaw ai. Dai galaw re aten hta e shanhte Hkristan ni hpe research galaw ai. Why are they going to school, to the church? Hpa majaw nawku htingnu de wa shanhte sa ai. Ndai a matu shanhte hta hpa baw effective nga ai, ngu ai hpe shanhte research galaw wa aten hta e, anhte tsun taw nga, htani htana asak de seng ai jaw gaw, dai gaw beyond our imagination i, mungkan na science hku na le, dai hku wa mi shanhte n dang chye ai hkap la shi mi rai timung, shanhte mu mada lu ai positive impact kaba langai mi gaw, သက်တမ်းစေ့ လူသားစေ့ နေနိုင်ဖို့အတွက် i, လူ့ဘဝသက်တမ်း langai hpe hkrak dik ai hku lu nga na matu, 33%, 13 ရာခိုင်နှုန်းကနေပြီးတော့ 33 ရာခိုင်နှုန်း du hkra, masha na asak galu ai le, i, ngu mayu gaw, nawku jawng sa masha ni hte nawku jawng n sa masha ni hpe shadawn dat ai yang, nawku jawng pungman sa nna, Karai Kasang a mungga hta e hkrung nga ai ni a na asak hkawm sa lam hpe yu wa yang, taman masha 13 ရာခိုင်နှုန်း kaw na 33 ရာခိုင်နှုန်း asak kau galu hpe mu lu ai. Hpa majaw dai hpe shanhte research kaw dai hku mu mada ta nga yang, nambat langai gaw da, anhte a na spiritual life a na matu i, wenyi asak hkawm sa lam ngu ai makam n-gun hpe i, dai nawku jawng sa ahkying aten hta lu la ai majaw, tinang asak hkawm sa lam hpe n hkru n shawp ai mungkan a na gunglau lam ni law law kaw na lu koi yen ai, masha shagu kaw gaw du ai, i, gunglau gaw yawng kaw du ai hkrai re ai. Rai timung, dai du ai agung alau kaw na tinang hta asak hkawm sa lam hpe tinang hting ting la na matu, i, hkang zing na matu, shanhte hta ahkaw ahkang kau lu ai. Kaji dik htum ai example hpe jaw ai. Nambat langai nawku jawng sa sai nga hte gaw, at least gaw, anhte gaw, naw htum gaw, i, nang hpa malu masha kaw na, koi gam mayu ai myit masin law mat ai masha gaw, ya hkai nung law ai. Jahtum janai i, malut hka yawm hpe i, n kam jai lang mat ai. Dai nambat langai. Dai gaw, physically le i, challenge byin taw kaw na, dai lu lawt na lam re. Lahkawng gaw hpa baw rai ta nga yang, tinang na asak hkawm sa lam hta e, everybody, America kaw i, masha shagu stress byin ai hkrai re, stressful nga i, စိတ်ဖိစီးမှု grai law ai. Masha shagu i, n shu n shang a chyu myit rai, aten na hku shachyut ra ai. Hpa nga tim shachyut i, jang hpaw kaw na hkawk paycheck to paycheck re. Dai rai majaw, masha na asak hkawm sa lam e stress ngu ai ndai nga wa. Rai timung, dai stress hpe e, she ngu ai e, tinang a asak hkawm sa lam hta e shayaw kaw hku na n re sha, Karai Kasang kaw na lu la ai n-gun atsam hte na i, kau na anhte Hkristan ni gaw Hkristu hta kabu gara nga mu, kabu gara nga mu nga, upcoming challenge e du maw mawn chye ai, agung la ndai hpe rai timung, tinang na prat hkrun lam hpe gasat taw ni hpe rai timung, tinang gaw hpa mi rai rai, Karai Kasang a mungga ngu ai hta e, tinang gaw n-gun lu awai la la re majaw. Nambat masum, hpa baw rai ta nga yang, community re da. Grai ahkyak ai gaw lawm ai, America mungdan kaw gaw, individualism ngu ai, ndai wa grai na popular di na. Ngai nawku jawng n sa tip n ra ai ngu ideology ngai law wa. Rai tim, dai nawku jawng n sa ai majaw community ngu tinang gaw n nga. Nga taw i, nga ta i, nga lawm ai ni, nga dagaw gaw gaw taw nga i. Dai majaw America gaw ga si langai mi nga, lung na ngu ga si langai. Tinang hkrai sha rai na i, myit kaji jang tinang hkrai kaji rawng taw la. Pyaw jang gaw tinang hkrai si lut wa lut pyaw taw ni dai nga. Dai zawn rai mabyin masa lam hta na, community ngu, sense of community ngu ai nga ai rai majaw, tinang na na i, enjoyment ngu i, mungkan ga hpe grau na i, anhte ngu pyi gaw htuk manu hku na chye pyaw ai, the sense of, ya ga sha anhte ma birthday sa, ya dai ni anhte baby shower nga na. Why? Ndai yu yang jaw gaw i, hpa shanhte shanu wa ni she dang di law, she lu mari law, rai nna dai ni anhte baby shower galaw na. Rai timung, sense of belonging ngu ndai gaw da. Anhte shinggyim masha ni a jang rawt ai ma n mari la lu ai re da. Dai ni a majaw da, shanhte research ya gaw, dai gaw ba na i, anhte Protestant ni hpe law ai malawng ga, dai galaw tawn da i. Dai research gaw yu da, 13 kaw na 33 ya hkainung gaw, asak kau galu ai ngu ai hpe i. Dai gaw science hku na shanhte galaw da gaw le i. Anhte wenyi makam masham hku na, dai hta grau ai amyat naw nga shi, ngu wa ni. 33 ya hkainung sha asak galu ai n re. Htani htana, anhte galu ai, htani htana, anhte hkrung ai ngu ai hpe i, chye lu ai makam gaw, gade daram, anhte hpe i, n-gun jaw taw nga ai ngu hpe n-gun la ga. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte, Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat mi ai. Hkrung nga ai hte, chyoi pra ai hte, Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga tai na matu, nawng ya na matu, ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat mi ai. Kasa Pawlu ndai ga hpe tsun dat ai aten hta e, anhte myit dum ra lam langai mi gaw, shi a shingdu kabau hpe anhte yu ra ai. Roma ni up hkang taw empire kata kaw nga taw aten re ai. Dai hta sha n-ga, Roma mare gaw, Roma Empire ting a na mare daju ma re ai. Mungkan ga na pyaw hpa len hpa lam ni, shi gaw mega city rai nga. Dai aten na e, dai gaw pahtama ya su hpe anhte myit sawn ra. Dai aten na hte yu ga ma, dai gaw manu makam mungkan na matu gaw metropolitan kaba rai sai. Mungkan a na mare daju hku na nga shara re. စီးပွားရေးအရ gai na le na ye, manu makam na mying gumhkawng ai shara re. Sut hpaga yum ga chya ai shara gaw, anhte yawng chye ga hte maren, amyu myu re mungkan a na lam mi dai gaw dabyak sa re. Hkan e htunghking gaw Hellenistic culture. Dai zawn re ai majaw e, dai Helleni htunghking hta e, flesh ngu ai shinggyim hkum shan hpe e, madung dat tawn da lam mi law law nga. Nu wa ni hpe law law lam, nang gaw tsun ga hte maren e, ya nang gaw Aphrodite, nat hkaya e, dai na hte manu maka hte ndai prosperity hte seng ai e, ja gat ai nsi nai si ni hpe shu la dan la na hte seng ai ni gaw manu maka rai nga. Dai majaw shanhte a na nawku htung ni hta hpa baw du hkra lawm ma ta nga, temple prostitute ngu nga. Temple prostitute ngu hta male or female e, male slung nga. Dai zawn re shara gaw, hkum shan a na pyaw hpa lyen hpa lam ni hta e, jang hpraw chye jang gaw, dai ni gaw auto lawm wa rai nga. Ding re culture ni challenge nga taw ai, ya dai ni sha anhte tsun tsun ai. America is a land of opportunity, re ai teng ai. Maga mi dai, at the same time, it is also a land of challenge rai nga. Anhte a matu စိန်ခေါ်ခြင်း မြောက်များစွာ le, hkum shan hte seng ai nga, jang hpraw hte seng ai nga, pyaw hpa lyen hpa hte seng ai, pleasure hte seng ai, yawng nga America mungdan gaw n nga hpa n nga. Dai zawn re context kata hta e hkrung lai wa ai Roma mare kaw na, Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni a na asak n gawm sa lam hta e, nanhte gaw Hkristu hpe lum la ai ni re ai majaw, yu maya masha ni hta gaw shai ra. Dai majaw, anhte na asak n gawm sa lam hpe e, living sacrifice, hkrung nga ai hte chyoi pra ai, hkrung nga ai sha n re yaw gaw, chyoi pra ai gaw mungkan ga na agang chyalang re lam ni hkaw na set aside. Dai galaw ra, dai sha n galaw dingsa gaw, dahkyaw dalam sha re, Hkristan ni adu du wa ai gaw, dai tsang kaw na, kasa Pawlu hku na shagang kau shangun mayu. Dai yang hte ya myit e, anhte salang hti rau akyu hpyi dat na lawm ai. Ninghtoi hkum tai, sakse hkum tai na lam hpe tsun nga. Ngai sakse hkum tai na rai nga. Tabaw hta ma ni hpe Sunday school sharin ai dat na, kaba pa ni hpe ngai dai tsun ai. If you are just going to try as ordinary people, then you be just ordinary. But if you are going to try with extraordinary, then your result will be extraordinary. Dai sha re ai. Ya dai ni anhte Hkristan ni hpe masha ni kala la ahtin ti ga tsun ai, adu du wa ai gaw rai nga gaw, Hkristan mung masu sha, Hkristan mung maw sha, Hkristan lai grau gawk hpyat na ai, Hkristan lai manawn na ai, Hkristan lai ahtau hku ra ai. Ahtau hku ni rai du ja ma, anhte ni shakut dat ai rai yang, anhte ahkrung ai hkungga n re i? Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni na gaw ahkrung ai hkungga, hkrung nga ai hte chyoi pra ai hkungga anhte nawng na matu, kasa Pawlu anhte hpe shadut jahkrat ai lam hta e, dai zawn e chyoi pra ai hte hkrung nga mungga ndai nawng lu na matu, anhte sanggawm sa lam hpe e, kaning di ga law? Npu daw de bai anhte hti wa ai hta e, lam masum anhte galaw ra lam hpe mu mada ai. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte, hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Dai gaw daw kaji 2 gaw rai nga. Ndai daw kaji 2 hpe yu mi ya, dai hku yu shalai kau dat jang gaw, prup, alai mu wa. Rai timung, ndai hpe anhte atsawm sha na category garan wa ten hta lam masum mu lu ga ai. Langai mi gaw hpa baw tsun na ta nga yang, dinghta ga na myit n hkan dagraw ai sha ngu ai daw hpe anhte myit yu ga. Dinghta mungkan ga ntsa nga ai anhte ni re ai. Dinghta myit anhte gaw rawng chyalu re ai. Rai timung, we are not just only dinghta mungkan ga masha n re. Hkristu Yesu anhte hpe hkye hkrang la ai chyeju lu ai kaw na, anhte hpa baw masha re. Sumsing masha she re, nu wa ni, dai hpe kasa Pawlu shadum taw nga. Dai zawn e chye na matu kasa Pawlu ya daw kaba 12 kaw na rai nga. Dai majaw shi daw kaba 6 de bai nhtang wa. Daw kaba 6 gaw shi hpa baw tsun na ta nga yang, dinghta ga e nga, dinghta myit sha myit dai rai yang gaw, dinghta masha sha rai na re. Dinghta ga e nga ai, rai timung, sumsing masha hku na ngai nga ai rai yang, ngai gaw sumsing mungdan hta jahpan sha, ndai ga ngai alien she rai nga. Dai majaw, yayi တည်းဖြစ်ခြင်း အကြောင်း ni hpe tsun wa na ra ya shi, ga shawng, Thessaloni hpung sha ni gaw shagun ai laika zawn de, dai ni hpe ga taw. Ya dai majaw, anhte gaw dai hpe dum ra. Dinghta ga na myit n hkan gaw, ba chyawm dinghta ga na myit n hkan dagraw shangun ai re. Myi nnan kanu လူသားကို ဖန်ဆင်းခြင်းအချိန်အခါနေ စပြီးတော့ anhte gaw the image of God hte rai gaw, you are not the image of worldly being le ye, mungkan ga na masha ngu na nang hpe anhte hpe hpan da n re. Mi kaw na nan the image of God, hpa majaw, the image of God dai hpe sumsing lamu mungdan gaw anhte hpe reflect ai wa galaw na, project wa galaw na rai nga anhte dai gaw. Dai rai majaw, anhte a na original status hpe, dai hpe dum shangun mayu ai. Nang gaw ma ni hpe tsun ai mung dai hta re. Nang gaw tsun ga sai i, anhte asak rawng ai hpan masum nga ai, hkun raw hkun nam nga ai, du sat du myen nga ai, shinggyim masha ngu nga ai. Anhte a na status hpe dum na matu dai i. Dai anhte a na status, the image of God gaw yawng perfect de ai ni lawm ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Satan a magam bungli hpe ndai dinghta mungkan ga ntsa kaw e, shi nga na matu naw hkam naw jaw lu ta? Dai rai majaw, anhte na shinggyim masha, the biggest thing is we have a church to choose. Anhte mai lata na hkam jaw. Dai lata na hkam jaw gaw, bad choice a majaw, anhte bad people byin. Dai hpe kasa Pawlu gaw daw kaba 6 daw kaji 17 kaw hpa baw tsun na ta? Nanhte chyawm gaw, yubak a mayam ni tai yu manit dai. Once you were sinner, anhte yubak a mayam anhte tai yu saga ai. Asan sha myit ai. Ngai kaw Yesu ngu ai hpe shaw kau tam ai re ai. Ngai zawn san ai masha. Dai hpe kasa Pawlu nang kaw htawng dun law. Anhte a na sumgawm sa, Yesu ngu ai masha n rai yang, we are just nothing, useless. Just name it, ngu mayu wa. Dai rai majaw, ya na tsun ai, nanhte yubak a mayam tai yu manit dai. Daw kaba 6 kaji 17 kaw na re. Rai timung, nanhte hkam la hkrum ai sharin shaga ai lam hpe sharawng ai myit hte madat mara manit ai majaw. Ndai ga kaba rai lu, kasa Pawlu na gaw dai majaw, Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hpe gaw, manu ga theology na chawk nga tsun ai i. Nang gaw e, nanhte hkam la hkrum ai sharin shaga lam hpe sharawng ai myit hte madat mara manit ai majaw yaw. Those who listen, ya gaw kasa Pawlu a na ga hpe tsun taw n re. Yesu Hkristu a na hkye hkrang la ai ngu ai mungga, dai hte na kanu aten daw aten la na hpe tsun taw nga. Madu gaw ngai gaw hkye hkrang la ai wa, jaw ya lu ai wa re, Karai Kasang a kasha re nna sakse hkam taw nga ai wa na ga hpe lum la hpe tsun. Hpa majaw ndai Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hpe ka, Roma mare gaw kasa Pawlu tahka ma dum ya u n de u. Dai hpe a goi na mai na hkana, Madu Yesu Hkristu sumsing de lung wa ai hpang hta e, Pentekote nhtoi hta e, masha 3000 jan galai shai kaw na, dai kaw na masha ni htaw de Roma mare gaw hpung wa ai. Yesu Hkristu tsun dan da ai Chyoi pra ai Wenyi a na lakawn lanawn ai chyeju hta shanhte myit malai hkalup hkam la, Chyoi pra ai Wenyi hta hkalup hkam la hte, dai gaw hpung de ai. Dai rai majaw, ndai lum la ai lam hpe tsun wa sai, Yesu Hkristu na hkye hkrang la ai mungga hpe shi tsun. Nanhte madat mara manit ai majaw, Karai Kasang kaw a nga, Karai Kasang gaw a nga u ga. yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, those who listen to the word of our Lord Jesus Christ, Madu Yesu Hkristu a na hkye hkrang la ai mungga hpe madat ai ni, yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai wa manit dai. From the servant of yubak, manu maka yubak a mayam tai kaw na, dinghpring ai a mayam. Dinghpring ai gaw kadai rai? Yesu rai nga ai. Nanhte manit dai, nanhte tai wa manit dai. Nanhte a gawng shingma kya nga myit dai majaw, masha a matu hkan nna sha ngai tsun nngai. Kaning rai nme law, tara, n tara ai bungli galaw u ga, nanhte a daw shan ni hpe awu asin re ai hte, n tara ai a mayam ni tai na, nanhte ap kau manit dai hte maren, chyoi pra ai lu la hkra, dinghpring ai mayam ni tai na, nanhte a daw shan ni hpe ap ya mu. Anhte yubak a mayam tai na, anhte hkum hpe anhte ap kau ga zawn, yubak hta e ap kau ga ai zawn, dinghpring ai ni tai na matu, dinghpring ai na mayam gaw, sat kap u ga, mungkan ga ntsa hta, dinghpring ai kadai nga, Karai Kasang hta lai na nga, Karai Kasang gaw shinggyim hkumhkrang daw na Yesu hta wa dan taw. Dai majaw Yesu a na mayam tai ga ngu hpe e, anhte chye na na matu, shi dai gaw tsun da ya nga re ai. Yubak a mayam ni nanhte rai nga manit dai shaloi e, dinghpring ai hta na nanhte daw hka mat manit dai. Ndai lahkawng arau sha galoi ma n mai nga, daw hka nga lam hpe tsun. Dai rai nna, dai aten e nanhte hpa akyu lu ga myit ta? Myit yu ga nga ga rai nga. Yesu Hkristu hpe rai n lum la ai, myit masin hkumhkrang mahkra hte anhte n ap ai aten na hte, di a shawng na hpe myit yu ga. Dai hpe nang gaw law law lang tsun ga i? E, Yesu hpe kamsham ai majaw, ngai yawng ginlut kaw rai nga mu wa, galoi wa nga ga ai. Ya nang gaw dai rai majaw, dai aten hta nanhte hpa akyu nga a ta? When you are following the will, the desire of the flesh, nga nga i chyum ai ga. Dai hkum shan a myit hkan dagraw taw de hta, nanhte gaw hpa akyu nga ga ta? Ya e nan kaya kahpa ai baw lu la nga myit dai. Dai ni a jahtum gaw si mat ai hkrai rai nga ai. Shi dum ai. Dai hpe shi tsun ai, gade hkan, Yesu hte garai n hkrum shi ai na nye prat gaw nga ta? Ya de sara pa lam yen ma tsun sai, shanut shanaw zawn she nga shi tsun. Dai rai majaw shi na ma sakse hkam ai gaw, dai rai nna, dai aten e nanhte hpa akyu lu myit ta? Ya e nan kaya kahpa ai baw lu la nga myit dai. Dai ni a jahtum gaw si mat ai rai nga ai. Ba, rai timung, Hkristu hpe lum na ni a sakung lawm sa lam hta, ya chyawm gaw yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nna, Karai Kasang a ali ama ni tai nga myit dai majaw, chyoi pra hkam na ngu ai akyu gaw nanhte lu la myit dai. De a jahtum madaw gaw htani htana asak rai nga ai. Nu wa ni, ya nang gaw asan sha shi ka da re lu. Ya nang gaw chyoi pra hkam na ngu ai akyu gaw da. Anhte ni ahkrung nga ai hkungga hte e, chyoi pra ai hkungga nawng na matu, kasa Pawlu nang shadut ai rai nga i? Dai hta e ya nang gaw zawn, chyoi pra lu na matu gaw, dai Hkristu hpe lum la ai a na akyu she re. Ngai me ndang kashin kamun ai gaw, Yesu kashin kamun ya hta e chyoi pra ai akyu re. Nye ni tsun ai, the church goer, at least 13 to 33%, they live longer, nga i research kaw na de. E, dai na gaw kasa Pawlu tsun ai, hpa tsun ai. De a jahtum madaw gaw htani htana asak rai nga ai na, aga. Are you looking for way better promise than this one? Anhte na asak hkawm sa lam hta, dai hta grau kaja ai ga sadi, grau na sa tam na re, nu wa ni. Dai majaw IDBC ni, ahkrung nga ai hte chyoi pra ai hkungga nawng na matu gaw, kasa Pawlu tsun nga ai, dinghta ga na myit n hkan dagraw ai sha, dai wenyi myit hpe hkan dagraw lu na matu, step langai mi, ningkam langai sa tsaw ra nga ai. Dai majaw nambat lahkawng na shi a baw tsun, mungkan ga na myit n hkan dagraw ai ni ta? Then what? Kaning rai gaw anhte hkan na rai? Shi tsun ai hta, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga. Three points rai nga ta gaw, nambat lahkawng na, Karai Kasang a mai kaja ai, nambat lahkawng hta e sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit hpe nanhte chye ginhka lu myit ga. Chye ginhka ai ngu ga hpe English ga sape gaw discernment, ဆင်ခြင်သုံးသပ် a i, galoi rai timung, dai hpe aru yu ai hpe tsun ai. I, grai rai na, myit sawn dinglik yu ai hpe tsun ai. Discernment. Discernment hpe anhte tsun wa ai ten hta e, mungkan ga na myit n hkan dagraw ai lam hpe tsun ai. Dai hpe ya ndai gaw tsun ai, Karai Kasang gara hku mai kaja ai gaw, dai hpe sha anhte confirm n chye dingsa, myit masin hpe lu galai shai na matu gaw, grai yak ai lu ya, nambat masum daw hta dai lawm na. Karai Kasang a na mai kaja ai lam hta kaning rai rai? 34 lang na shakawn kungdawn gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw tsun ai, Yehowa mai kaja nga ai gaw, chye mayu nna chye mu. Shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Shi nan chye mi sai, mani nu nu hpawng gaw ngai dai lam daw hpe, Petru a shangun dat ai laika daw kaba 2 hpe tsun nang chye mi sai. Gade wa mu mai ai lusha re ai ngu na masha ni gade sa tsun timung, nang taste galaw dingsa gaw, ngai gaw du wa na n re. ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းအကြောင်းများ တဖွာဖွာဒီမှာသက်သေခံတဲ့သူအများကြီးရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီအကြောင်းအရာကိုယ့်ရဲ့အသက်တာ အတွေ့အကြုံထဲမှာ n hkam sha dingsa, madat pyaw sha re taw da rai nga. Dai rai chye mayu nna chye u, shi chye maga ai majaw tsun nga, chye mayu nna chye u. ချိုးမိန်းသလား၊ ခါးသီးသလား၊ မနုမကာ le, ya ndai hpe tsun. Dai majaw shi matut na sa, ndai hpe ngai jahtum hkra ngai hti wa mu ai. Dai mai kaja ai lam hte e, sharawng awng hpa lam ngu hta, nambat lahkawng gaw, sharawng awng hpa lam hta, hpa lawm a ta? Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte htani htana asak lu ai, hten bya ai hkrum htani htana asak lu na lam hpe nang tsun. Ndai gaw gara ni hpe sa yang, htaw, Genesis de hpe sa, ningpawt ninghpang laika de hpe sa wa. Mi na status ndai hpe anhte hpe shadum taw nga. Nanhte hpe ning rai status kaw hpan hpajam tawn na re ai. Dai rai majaw, ndai hten bya ai hpe ntsa hta htani htana asak lu na matu, dai Karai Kasang na sharawng awng ai lam. Dai majaw shi a na kaba ni law, ta law hpe ni law, sum hkra re ai, ahkang jaw tawn da gaw, dai lu la re na. Dai shi a sharawng awng ai lam. Dai hta laga addition နဲ့ hpa n ra. Dai hpe အကြွင်းမဲ့ယုံတဲ့သူတွေ အကြွင်းမလိုအပ်တော့သော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ dai lu ai. Hkum tsup re hpe, dai hpe shakawn kungdawn sara wa atsawm sha chye wa sakse hkam nna, 34 lang na shakawn kungdawn daw kaji 8 kaw na anhte hti wa yang, Yehowa mai kaja nga ai majaw, chye mayu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Yehowa a chyoi pra ai ni e, kamsham ai majaw chyoi pra ai she le yawng gaw, chyoi pra ai ni, shi hpe hkrit hkungga mu, da, dai majaw. မြည်ဆန်း၍ကောင်းမြတ်ခြင်းအကြောင်းအရာသိသောသူဟဲ့ shi tsun nga, hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ai ni hpa mung n ra ma ai da. ဘုရားရဲ့ပြည့်စုံခြင်းအကြောင်းအရာ mi tsun ai, hkum tsup re ai hpe tsun taw, hpa mung n ra ai. Hkang hti hkalung ni lusha kadawn nna kawsi hkrum wa timung, ဘယ်တုန်းကများ hkang hti ni အစာငတ်ဘူးလဲ၊ တောဘုရင်လဲ kam ai ni mai hta sha, ngu myit gaw jahtum jala ai, dai hpe metaphor ga shadawn jaw taw nga. Hkang hti hkalung ni da, lusha kadawn nna kawsi hkrum wa timung, Yehowa hpe tam ai ni kaja ai hpa mung n ra ma ai. ပြောချင်တာ ကေတရာဇာ ခြင်္သေ့ရဲ့သား အစာငတ်ခဲ့ဦးတော့တောင်မှ သင်တို့ဆီမှာ ဘာမှမလိုအပ်ဘူး။ Hkum tsup ai chyeju a lam hpe shakawn kungdawn sara wa na ma tsun ai. Aprat galu na ra ai, wa marit ma ni e, nye a ga madat, Yehowa hpe hkrit hkungga na lam ngai nanhte hpe sharin ya di ga. ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းအကြောင်းအရာ ပြည့်စုံခြင်းအကြောင်းအရာ hpe atsawm sha chye lai wa sai, ya ndai ka ai hta gaw shi asak gu gut gu wa ten na nga. Shi kasha Shawlumon hpe shadum ra ai, mung shawa ni hpe shadum ra ai. Dai majaw shi tsun ai, wa marit ma ni e, nye a ga madat, Yehowa hpe hkrit hkungga na lam ngai nanhte hpe sharin ya made ga. Aprat galu na ra nga nna, kaja ai hkrum u ga, nhtoi law law tsaw ai wa kadai mung, na a shinglet hte hpe n hkru ai kaw nna jahka la u. Na a n-gup hte hkalem ai ga hkum tsun ai, n hkru ai hpe koi kau nna kaja ai galaw u, ngwipyaw ai hpe tam nna hkan sa nga u. Ndai gaw yaw, chyeju, chyoi pra ai chyeju hpe lu la na n re lu yaw, chyoi pra ai ni e she ga taw nna rai majaw, ya dai ni na anhte na ga shaka ning na chyeju raw ka la na lam hpe tsun, hkye la hkrum ai chyoi pra ai ni e, please carry on as a living sacrifice e. Hkrung nga ai hkungga a matu, anhte ndai standard, shachyoi shapra da hkrum ai standard hpe anhte hkam sing na matu hpe na gaw tsun na. Yehowa a myi gaw dinghpring ai ni hpe yu nga nna, shanhte a jahtau ai ga hpe shi a na madat nga ai. N N hkru ai amu galaw ai ni a matsing shara ga ntsa na shaprai kau nna, Yehowa a myi man la nga ai. Dinghpring ai ni jahtau yang Yehowa madat ya nga nna, ru tsang ai nlang hta na shanhte hpe woi la na mu ai. That is not a promise. Dai gaw kaga sadi kaga n tawn n ta? Kamsham ai ni, ru tsang n hkrum na re ngu na n tsun tawn ta? Hkrum na re. Rai timung, ya na gaw, mawai la na mu ai. Dai anhte hpe salang shangun ai rai nga, majaw mi shangun ai. ဘဝရဲ့ ခက်ခဲကြမ်းတမ်းခဲတဲ့အရာအားလုံးကိုနာ anhte အဆုံးသတ် na dai lai mat ai hpa, myit na lu gaw, aga, ndai shaloi Karai Kasang ngai hpe ndai sharin ai she rai nga ai. Nding re ai aten hta Karai Kasang ngai hpe ndai hku na grau na i, myit su salang yin chyet wa na matu ngai hpe sharin ai she rai nga ai. Dai rai nga. Grai nga ai, sagu rem wa kaja n tai wa yu re ai, muk-up hkawhkam, Dawi ngu ai shi rai wa na n re gaw. Dai hpe shi tsun taw nga. Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha nga ai rai nna, wenyi htum mat ai ni hpe hkye la mu ai. Myit maku daw mat ai. Kalang lang, anhte na singawm sa lam hta chyip mak ye. Hpa galaw na re ban chye, wenyi htum mat ai. Nang kaw ngai kaw nga aswa sa akung breakdown nga re. Dai shaloi sha, oh my goodness. Madu e, hkye la rit, dai rai nga. Yehowa ra ai hkungga gaw gawng run ai, nang n re, ngai n re, shi she re gaw credit ndai hpe, Yehowa anhte a matu lajang da chyalu rai nga ai. Dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawai la na mu ai. Shi a nut ra yawng hte hpe shi yu ya nga nna, langai mi mung daw mat wu ai n rai. Yubak gaw n hkru ai ni hpe sat kau na mu ai. Dingman ai wa hpe n dawng ai ni mara kap na ra ai. Yehowa gaw shi a ali ama ni a myit masin hpe hkrang la ya mu ai. Shi hta shingbyi ai ni nlang hte gaw mara n kap na mara ai. Ngai grai ra di ai chyum ga ndai rai sai. Daw kaji 22, Yehowa gaw shi a ali ama ni a myit masin hpe hkye hkrang la ai. Nu wa ni, physical gade wa mi shatsawn tawn da timung, nye myit masin hta chyayat rai taw yang, hpa akyu n nga. Dai majaw naw Yehowa, hkawhkam Dawi shi tsun ai. Shi mung လူသားထဲက လူသားတစ်ယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက် ဆိုးညစ်သောနှလုံးသား ရှိရှာမှာပါ။ Rai timung shi tsun, nye myit masin n jaw nga ai de gau hpa ai, nye myit masin re ai. Pawt sindawng shabyin ai, nye myit masin re ai. Manang hpe hkra machyi hkra tsun yu, nye myit masin re ai. Nam nak law hpa myit myit, nye myit masin re ai. Dai majaw, nang gaw hkawhkam Dawi a lam, ngai hpe ye sanit hte yaw ya hta pyi gaw machyi a tsun. Kalang lang anhte gaw, nawk a hpye i hkye hkrang la na lam hpe, anhte law law jahta myit masin a na arawn asam n galai yang, kanang dang yi ta? ဒါပေမဲ့ သူ့ရဲ့ဆုတောင်းချက်လေးက အင်မတန်မှ တိုးရှိုးစွာနဲ့ သူပြောနေချင်။ Yehowa gaw shi a ali ama ni a myit masin hpe hkye la ya mu ai. Dai myit masin hpe hkye la ya mu ai majaw, shi hta nga ai ni gaw mara n kap ai, ta law, nu wa ni. Dai majaw, nambat masum hta e, kasa Pawlu hku na, shi shadut ai hta e, myit nnan lu la hkra, arawn asam galai nga mu. Myit nnan lu la na matu, arawn asam galai nga. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ စိတ်နှလုံးရဲ့ အကြံအစည်၊ ဒီအကြံအစည်မှာ မောင်းနှင်နေသော လက်တွေ့ကျသော ဘဝအသက်တာ။ Dai gaw attitude gaw ye, anhte hpe shabyin shangun ai behavior, attitude kaw na behavior, anhte a na ပြုမူကျင့်ကြံမှု, ndai hpe galai gaw. Gaja wa nan Hkristu Yesu hpe myit masin kaw lu da ni a na myi man nsam grai tsawm htap ai, galoi mung mani sumsai. Law kadan ni a lu dai ma shi ba e. ဒါပေမဲ့ ya hte သူ့လို mani jet ai gaw le, hpawt ni hpe hpa baw gaw shi hpa baw taw, mani kau lu ai gaw, du na ten hpe hpa baw taw, mani kau lu ai. ဘယ်လောက်ထိကောင်း၊ သီလနဲ့ပြည့်စုံသော အမျိုးသမီးလေ။ သီလနဲ့ပြည့်စုံခြင်းအရာသည် နှုတ်ကပတ်တရားတော်မှာ မွေ့လျော်သောကြောင့်ပဲ ပြောပါတယ်။ ရောက်လာလတံ့သော နေ့ရက်များကိုသည် သူလည်း ပြုံးရည်နိုင်တယ်။ Ngai moi hkan e auto gai ka ja ai, ရေရွှင်မော၍ ပြုံးပျော်နိုင်ပါစေ ngu na ngai ka ga. တကယ်ကို ရေရွှင်မောစေနိုင်၊ ဂို ရေရွှင်မော၍ ပြုံးပျော်နိုင်ပါစေ။ Ngai di nta kaw na gai ka ja ja, Myen mungga hpe. Nu wa ni yawng gaw hkrum katup mai sha re lu, makam masham gaw, shi gaw prat hkrun lam na byat hkak ai lam gaw. Dai rai tim, ding re lapran hta anhte na myit masin hta a shing e sit hkung a, ndai nga taw yang, anhte hpa wa hkrit ra ai. Dai rai majaw, nang gaw kasa Pawlu na theologian ngai mi gaw hpa tsun na ta nga yang, kasa Pawlu na myit sam, myit nan lu na matu arawn asam galai nga mu mu ndai gaw da, we are going to switch from the to-do list of the flesh nga i. Anhte hkum sha na na maw mawn ai kasit taw ai kaw nna, anhte gaw gara de galai shai mat ai re ta nga yang, to do the law, to do the list of law da yaw. Jep ai tara a na matu hkan nang taw na matu n re ai. Rai timung, but the list of to do for love. Tsawra myit hte npawt hkri dun shatai taw. Chyum laika gaw dai hkum galaw, pra hkum galaw nga hpe, anhte koi kau di na dai ngut dai n re gaw hpe tsun yu ai. Anhte sharawng ai myit masin hte na galaw nga na matu. We are doing because the Lord says so, n re sha. We are doing because we love the Lord. Ngai ndai mungga dai hpe ngai hkan nang, Karai Kasang ngai hpe ndai ngu ai mu chye na ra mu hkrit di na ngai galaw n re. Rai timung, a mi tsun ai e, dai majaw mai kaja lam hpe shi myit dum shangun ai dai rai nga. Ndai mai kaja lam, Karai Kasang a mai kaja ai lam hta hkum tsup re ai lam gaw, dai hpe shi myit dum shangun taw. Karai Kasang ngai ndai hkan gaw, ngai kaw na shaman chyeju yawng dawm la kaw na hpe ngai hkrit dai majaw ngai galaw n re. No. She myit mada le, rai timung, dai a matu myit da, Karai Kasang n shaman la ya timung, ngai naw galaw na, ngai tsawra majaw ngai galaw na. Dai rai majaw, kasa Pawlu gaw sharang ni kaw shi bai ndai hpe, interpret galaw ra ndai hpe. Dai gaw Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 24 kaw rai. Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte, marim marit ai hte naw, wudang hta jen la manu ai. Sharang ni kaw bai shi ga gaw, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်တတ်သော သတ္တဝါ ဖြစ်တယ်။ Dai rai nga. Yawng hkyik sai lu nga ai kasa Pawlu na ga ni wa ngai de nga. Myit nan lu la na matu arawn asam galai nga, dai arawn asam galai na, ya dai ni anhte hpe naw sharin ya. Dai majaw shi tsun ai gaw, we are switching from to-do list of the flesh to the to-do list of the spirit. Nga rai nga. Dai Galati daw kaba 5 htaw ntsa daw de hti yang, hkum shan ai myit gaw, nang gaw ngai chying bawng 101 jeng ai sung gaw, bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai, rai nna, dai hte gaw hkye ai amu, n san n seng ai amu, ngang ai amu, kaw ngu sumla naw ai lam, mandan lawk let amu, n dawng n yawt ai lam, ga law ga la ai lam, manaw masham ai lam, pawt singdawng ai lam, shai wa bra wa ai lam, dawhka wa ai lam, hpung garan ai lam, n su n nawn ai lam, chyaru nang ai lam, saw se lawk let ai hte bung ai lam ni rai nga ai. Shing rai galaw ai ni gaw Karai Kasang a mungdan a sali wunli hpe hkam la lu na n rai, nga nna shawng e ka da ai. Rai timung, dai a shara gaw hpa baw bang da ta nga yang, we are switching from the to-do list of the flesh nga yang, ngai galaw myit hkum, flesh kaw na hkam taw nga le, hkum shan kaw na ngai hpe shadut taw nga, galaw ra, galaw ra, galaw ra, ngu ai kaw na, mi tsun ai hti mawk wa kaw na, to-do list of the spirit. Hpa baw re, the spirit gaw. Wenyi a si chyawm gaw, mungkan kaning re ai wa mi rai timung, kabu gara ai, tsawra ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte, tinang myit hpe tinang hkang zing lu ai lam re ta law, nu wa ni. Mungkan hta ngai shut lai wa ni yawng hkra nye myit hpe ngai hkang lu majaw hkrai ra ai. Jahtum na kasa Pawlu na kating hkat jang, dai myit masin hpe hkang lu, myit nnan lu la hkra arawn asam galai nga u. Nu wa ni, ye daram kaja ai Karai Kasang hpe anhte kaja dik ai hte i, chyoi pra dik ai. Karai Kasang a man de la sa gaw, nyit di nyit pat ai gaw, i, yawng wuthu rau ma janawng mayu la ma mu. ကောင်းတကာ အကောင်းဆုံး အသန့်ရှင်းဆုံး ngu hpe she anhte la sa mayu ga ai. Nu wa ni, htani htana na matu, anhte a sumgawm sa lam hpe ap kau mayu ai rai yang, anhte chyi yat chyi su n re ai sha i, hkrung nga ai hte chyoi pra ai hkungga nawng ya lu na matu, anhte n shakut ging ai i? de a matu anhte dinghta ga na myit ni hpe kau da ga. Karai Kasang a mai kaja ai, Karai Kasang a sharawng awng ai, Karai Kasang a hkum tsup ai lam ga sadi hta anhte hkrung nga lu sai hte maren, myit nnan lu da na matu arawn sam galai nga ga. Ngai grai ra ai, ga sadi ya mali hte na, nu wa ni hpe hpungdim da mayu ai. Lama na, anhte na singawm sa lam hpe, hkum shan a myit a na lam hta hkan nang ai lam kaw na hkang zing lu na matu, anhte myit hpe galai ra nga ai. Anhte a na myit masin ngu ai, n hkru n shawp ai lam de maw maw taw wa na, transform ai, galai shai kau mayu ai dam ai rai yang, anhte a na asak hkungkawm sa lam hta e, duty driven Christianity nga re, lit lu ai majaw galaw ai ngu kaw na, when you love to do because you love to do is what, you love to do it because you ought to do. Nang galaw ging ai majaw e, nang galaw mayu dik ai law, ngu na tsawra let galaw mayu lam ni rai tam ai rai yang, dai na grau nna, anhte a na asak hkungkawm sa lam hpe e, if you long to offer your body as a living sacrifice, hkrung nga ai hte, hkungga ndai nawng mayu rai yang, anhte na asak hkungkawm sa lam ni wa n galai yang, kanang dang di na, dai asak hkungkawm sa lam hpe e galai shai lu na matu gaw, nye a myit hpe ngai galai ra nga ai, nga hpaw ai langai mi kaw na yin e kadun tawk ai hku na me chup tawn na re. Shaloi nu wa ni, 2016 i ya, ndai shata 5 hpe e, anhte ngwi pyaw hte e, lai di wa magang saga ai. Ta sang ai ndai hpe hkyen ai gaw, ya shata man 6 de anhte hpawt ni hpra ni nga ma, anhte shang wa sa na re. IKBC shakut nga ai. Matut na rai timung, san seng ai hte hkrung nga ai hkungga hpe, nawng jau ai hkumhkrang asak hkungkawm sa lam, anhte mungkan ga hta matut na gaw gap ai, sumsing a kasha ni hku na, madu a na madu anhte ninghtoi tai ga nna gaw tsaw mayu ai. Anhte lu madu yawng ap ya, ngu ai mahkawn hpe shakawn ngut ai hpang, anhte nawku lamang hpe shagun da na re.